بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай шолгӀа долу дарс ду мархах лаьцна. Тахана вай дуьйцур ду оцу марха, АллахӀ Ӏазза ва Джалла марха кхабар вайна шарӀ хӀунда дина, хьикмат хӀун ду цуьнан. Дуьххьара Ӏилманаха цуьнан хьикматаш дуккха а тайп-тайпана дуьйцу делахь а, цхьаццандарша, дуккха болчара хьахош дерш, юкъера хьахош дерш хьахор ду вай. Марха кхабар иза и некъ бу боху, АллахӀа Къуръан чу хьахийна долу цара хьикмат мичара хьаоьцуш ду? Я Къуръан чуьра, я пайхамаран суннатера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Марха кхабар иза Делах кхераре хьо кхачош волу некъ бу боху цара. ХӀунда аьлча вай Делах кхера дезаш ма дай вай. Муьлхха Ӏибадата Делах кхерар бохург ду. Ахьа хьайний оцу АллахӀан цо дийр долу Ӏазапан юккъе пардо дуьллу ахьа, цо де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца. Делах кхера бохург ду, цо де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддитар. Кху дуьнен чу вай хӀун дан деана ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай хьакъаста, ша бохург деш верг мила ву, ша цунна геч а дина ялсамани чу ваха хьакъ дерг. Ша бохург деш воцург мила ву хьакъаста. Цунна-м хаьа и ша дерг хьуна къематдийнахь хьалха охьатоха. Хьажал, хӀара хьан динарг бен дац. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Дан ма дац адамна ша динарг бен. Дуьнен чохь ша динарг бен дац. Цхьа а бехке вай гулур вац. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Цхьаммо кхечунна мор хьур бац. Хьур бац. Делах кхераре, кхоьруш хиларе кхачор некъ бохург ду. АллахӀа Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина болу нах, шуна марха кхабар ша тӀедиллина шуна, шуна хьалха хилла долу умматашна тӀе ма-диллара, хӀунда къобалдеш ду ша шуьга иза? لعلكم تتقون. И кхаьбча шу Делах кхоьрур дацара техьа, Делах кхоьруш лайш хир дацара техьа шу аьлла. Шу Делах кхоьруш хилча, шу ялсамани чу гӀур ма ду, шу къиношна гечдийр ма ду. ЛаӀалла, Ибн Ӏаббас боху, لعل من الله واجبة аьлла цо. Дала лаӀалла олу Къуръан чохь, лаӀалла, лаӀалла боху, шу Делах кхоьрур дацара техьа шу, аша ойла йийр яцара техьа, аша тидам бийр бацара техьа, само йийр яцара техьа бохуш хилча, и само йи бохург ду шуна и хаалаш. لعلكم تتقون, шу لتتقوا бохург ду бац. Шу Делах кхера деза дела. Аша шу Делах кхерар гучу муха доккхуш ду аша, и марха кхабарца бохург ду бац. И цхьа хьикмат. ШолгӀа хьикмат хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла марха кхобуш волчо, ша марха кхобучу хенахь АллахӀа хьайна делла долу ниӀматаш хьуна дагадогӀу уьш. Муха дагадогӀу? ХӀунда аьлча хьо ниӀматаш массо а хенахь, хьайгахь ниӀматаш юкъахь хьо волчу хенахь, хьуна церан мах ца хаало хьуна. И дӀадаьлчий бен. Хийла стаг гиний шу, могушалла дӀаяьллачу хенахь, маржа дуьненахь, могуш вара ша, ма тӀегӀаьлла вара ша, шу хенахь волчу хенахь, ма и дора ша, важа ма дора ша. И могуш волчу хенахь тидам ца бо, могушалла дӀаяьллачу хенахь хаьа цунна. Ши ког болчун, ши ког боцуш волчун бен ца хаьа, ши ког хилара цунна мах. Иштта таро ерг, и таро дӀаяьллачул тӀаьхьа бен ца хаьа цунна шех таро йолчу хенахь ма чӀогӀа доккха ниӀматехь ша хилла. ХӀунда аьлча ниӀмате мах иштта хаьдчий бен ца долу. А кхузахь муха ниӀматаш дага муха догӀу хьуна? И юург, мерг, юккъе йолуш, яа йолуш, мала йолуш, шу дӀавижа меттиг йолуш, Ӏаш ву хьо паргӀат. Марха кхобучу хенахь, хьо маца ма велла хьажахь, ма чӀогӀа доккха ниӀматехь хилла со. Бас хӀинца дага ма диъна яа ма яа йиш йолуш хилла со. Со хьага ма веллахь, хи мала йиш йолуш вара со. Сок хуьлийла, кхега массо а мала йиш яра со, ма доккхачу ниӀматехь хилла со. ХӀинца ца хаьа суна. Хьажахь цхьацца болу нах, миска наха, хӀара яа йоцуш берш хир бу-кх, хӀара мала йоцурш хир бу-кх, аьлла, само волу иза, хьекъал долуш и валахь. Само волу иза, эцу меттехь сагӀа а ло цо, бусалбанийн гӀуллакхе хьожий. Иза АллахӀа делла ниӀматаш цунна, и ниӀмате мах хьуна хуур болуш, цуьнан хьикматех шолгӀа хьикмат и ду аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха кхозлагӀа хьикмат хӀун ду? Хьайн дегӀан лаамаш бац, уьш шайн юхатоха хьо Ӏамо кхо. Стаг массо а хенахь шен мел дезарг хуьлучу хенахь, цхьа а хало йоцуш, хуьлу таро йолуш хуьлийла хьо, даа ду хьан, мала ду хьан, дӀахахка машен ю хьан, чу Ӏа цӀено ду хьан, массо а агӀор уллехь накъостий бу хьан, гергара нах бу, хало яа яц хьуна. Хьо паргӀат вехаш ву, иштта волу стага дукхахьолехь цу ниӀматан шукр ца до цо. И шукр ца дар царний, и шукр цу АллахӀан ниӀматаш, шукр дар царний ниӀматаш сов ма долий, шукр ца дар царний ниӀматаш кӀезигло. Эцу меттехьа цо дегӀан лаамаш юхатоха Ӏема иза. Юучунах шен юхатоха Ӏема, молчунах юхатоха Ӏема, зударшах юхакхета Ӏема иза. ТӀаккха собаре хуьлу иза, гӀарчӀаьлла хуьлу иза. Иза цунна Ӏамаде долуш, дегӀ низаме даладо цо марха кхабаро. Цундела муха аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا معشر الشباب, хӀай кегий нах, من استطاع منكم الباءة فليتزوج», шен таро йолчо зуда ялайла аш. ХӀунда ялош ю иза? «فإنه أغض للبصر», бӀаьрг хьарамнах ларбар атта хуьлу шуна зуда ялар, зуда ялийначул тӀаьхьа. ТӀаккха «وأحصن للفرج», бехк меттиг ларъяр. Зуда ялийча бехк меттиг ларъяр атта хуьлу шуна. «ومن لم يستطع», зуда яло таро йоцучу ву, «فعليه بالصوم», марха кхобийла цо, «فإن له به وجاء، فإن له به وجاء، فإنه له وجاء». Марха кхабаро цо цуьнан дегӀан лаамаш кагбийр бу цо аьлла. Юучун, хӀунда аьлча, стаг могуш волчу хенахь дегӀан, яа йолуш, мала йолчу хенахь дегӀан ницкъ хуьлучу, ницкъ болчу хенахь дегӀ Ӏеса даьлла герга ду. Амма дегӀ гӀийла долчу хенахь, яа йолчу, мала йолчу хенахь цо дегӀан лаамашна ойла ца йо цо. Шен вузаре мацалла дӀаяккхар бен гӀайгӀа ца хуьлу цуьнгахь. ДоьалгӀа хьикмат хӀун ду аьлча, иштта шайтӀа дац хьуна тӀехь цунна ницкъ гӀел боккху марха кхобуш волчо. ХӀунда аьлча Ӏилманхо муха аьлла, шайтӀа, пайхамара муха аьлла шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم». Адаман берана цӀий лелачаш лелаш ду иза. ЦӀий лелачаш лелаш ду шайтӀа. Ахь, цундела юуш йолу лаам юй, тӀаккха, юуш йолу лаамий молуш ерг цара царний хьан дегӀан лаамаш совболу элира кхо. И совбаьлчу хенахь, и совболу тӀаккха цундела, ахь марха кхабар царний, оцу шайтӀана некъаш гӀел, цӀий лелачаш лелаш ма дай иза, эцу меттехь гӀел ло, юуш ерг шен кхочуш ерг дӀа ца кхаьччу хенахь, дегӀ гӀел ло-кх, хьан яа ца йиъча, мала ца меллачу хенахь. ТӀаккха оцу шайтӀана лелаш болу некъаш меттехь гӀел до хьан аьлла цара. ТӀаккха шайтӀана хьуна тӀехь болу ницкъ гӀел ло. ПхоьалгӀа вола цуьнан хьикматехь хӀун ду аьлла, марха кхабаро иза хьох АллахӀ къинхетам беш, марха кхабара иза цо хьоьга мискачу нахах къинхетам бойху марха кхабаро. Вай хьалха дийцара, и кхул хьалха хьахийра, хӀунда аьлча ша марха кхобучу хенахь, ша мацалла, ша Ӏойшанчу хенахь, хьагалла ша Ӏойшанчу хенахь, цунна дага мискачу нах дага боху цунна, яа йоцург, мала йоцург дага бохий, церан гӀуллакхе хьожий, царах къинхетам бо цо, царна сагӀа ло цо. ТӀаккха бусалба нахана юкъера хьагӀнаш дӀайовла. Бехачу наха, мискачу нахана цо сагӀа луш хилча, церан гӀуллакх хьовш хилча, аса мискачу стаго веха стаг цунна дукха веза цунна. Цунна хьагӀ ца ло цо. Амма шен доьзалций бала а воцуш, даьхнашца дозалла деш, сонта лелаш хенахь, мискачу нахана ца веза. ЯлхолгӀа долу хьикмат хӀун ду аьлча, цо хьан дегӀ дац, хьуна хьан могушаллина зе деш долу хӀуманаш яха, хьан дегӀ цӀандоккху цо. Цундела лоьраша тахана лелош ду-кх иза, стага мацаллица царний, дегӀ чуьра дуккха цунна зе деш долу хӀуманаш, арайоккху-кх цара. КӀирнах хи муьйлуш Ӏай, баттахь хи муьйлуш Ӏай бохуш тайп-тайпана дуьйцуш хӀума ду-кх. Иштта шарахь цкъа цо марха кхобучу хенахь, цунна кийрахь, цо масийтта сахьтанашкахь цо меца Ӏачу хенахь, цигахь цунна дегӀан зе деш йолу хӀуманаш арайолу олу. Валлаху таӀала аӀлам. ХӀара цхьацца болу пайдаш бу Ӏеламнаха хьахийна. ХӀинца кхин хьахор ду. Мархана кхидолу массо а Ӏибадатана шен арканаш ю. И марха цхьацца хьан кхочуш хилийта, цунна цхьацца хӀуманаш ду хьан лару дезаш. Рукн хӀун ю? Хьан Ӏибадат, и хилча бен хьан Ӏибадат кхочуш ца хуьлуш долу хӀуманаш яха, цунах рукн олу. Рукн боху Ӏаламан маттахь бӀогӀам боху санна ду. ХӀунда аьлча, хӀусама цунна шен бӀогӀамаш ду, пенаш ду, пенаш тӀехь лаьтташ хӀусам. Иштта ара марх, хӀара Ӏибадат цунна шен арканаш ю. Кхочуш хилча бен. Марха цунна кхочуш ца хуьлуш. Дуьххьарлерниг, дуьххьара рукн хӀун ю иза? الإمساك عن المفطرات. Вай ма-аллара, марха духуш долу хӀуманех юхакхетар иза. Юуш йолунах, молчунах, зудчунах, зудех юкъаметтиг яра, цхьа заман чохь юхакхетар ду иза. Иза дуьххьарлера рукн ю. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх чу буззалца, хьуна хӀинццалц мегаш хила долу хӀуманаш хьуна мегаш дац. ШолгӀа рукн хӀун ю? Хьо юхакхетара, юучунах, молчунах, дегӀан лаамашах, мара догӀуш долу хӀуманашах юхакхетара, иза малх хьалабаьллачул тӀаьхьа малх чу буззалц цу юкъахь латтар. Оцу юкъахь цхьа, ахь жима кӀезиг хан ялахь, ца хууш дерг лоруш дац цигахь, хьо юхакхетара оцу хен чохь хила дезаш ду хьан иза. Цул хьалха хила дезаш дац, цул тӀаьхьа хила дезаш дац. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа малх чу буззалц. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Яа, мала, мала, Ӏуьйрена, Ӏуьйре сай боде къасталц аьлла. Ӏуьйре тӀеяллалц. Ӏуьйре тӀееанчул тӀаьхьа буьйсанна мегаш ду, Ӏуьйре тӀееанчул мегаш дац. فأتموا الصيام إلى الليل. ТӀаккха и марха шайн кхочушде буьйса тӀекхаччалц аьлла. Оцу юкъахь юхакхетар. ТӀаккха юха диъолгӀа рукн хӀун ю? ЙоьалгӀа рукна. Иза ши рукн ю-кх цунна доцца аьлча. Дийца вай. Ал-истиӀаб вал-имсак олу цара шиъ. Хьо юучунах, молчунах юхакхетар ду-кх иза. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх чу буззалц царна, ният царна. Маса рукн хьахийра вай? Дуьххьара рукна ал-имсак Ӏанил муфаттир, юхакхетар ду элира вай, юучунах, молчунах. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг хӀун элира вай? Жин. И дин хен чу, дин хан чу лацар элира вай, ши рукн ю-кх цунна. Дуьххьалениг юхакхетар, юучунах, молчунах юхакхетари, шолгӀаниг юхакхетара дин хан яц малх хьалабаьлча, малх чу буззалц. ТӀаккха кхозлагӀа вай тахана дуьйцур дерг, бехкамаш хӀун бу, оцу мархан бехкамаш хӀун бу. Хьан массарна тӀехь дуй иза? Массо а хӀуманна шен бехкамаш бу, бехкамаш кхочуш хилча бен хьан Ӏибадат кхочуш ца хуьлу. Дуьххьара бехкам хьо бусалба хилар. Керстанна, ахь керста ву и кхаьбча цуьнгара къобал ца хуьлу. Цу кхаьбча хьоьгара и марха хьуна тӀехь хила, ахь кхаьбча хенахь хьан и кхочуш хилийта хьо бусалба хила везаш ву. «وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله». Цаьргара, цара луш долу сагӀанаш къобал ца хилар хӀун бахьана дара? Алла, хӀунда аьлча цара керстанал дина дела, Делаца, цуьнан пайхамарца. Цундела къобал ца хилира цаьрга баха цунна. ТӀаккха Ӏилманхо боху, сагӀа цуьнгара къобал ца хуьлуш хилча, цигахь пайда ма нахана хуьлу, цара сагӀа делча, закат делча нахана пайда ма хуьлури, мунафикъ нах бу кхузахь буьйцурш. Пайда ма хуьлури, иза къобал хуьлуш ца хилча, марха кхабар Аллахьний юкъахь йолу, хьуний Аллахьний юкъахь дерг муха хир ду баха цара. Иштта хьадисангахьа, хьадисан тӀехь, шолгӀа, мича вара со. Дуьххьал аьлларг хьо бусалба хила везаш ву. Бусалбачуьнгара бен къобал хуьлуш дац. ШолгӀа, рукну сани. ШолгӀа хьо булугӀ, 15-ра ваьлла хила везаш ву хьо. 15-ра ваьлла бохург ду, 15-ра ваьлла кхин хьалхе хуьлу, 12 кхаьчча, 13 кхаьчча. Хьуна шарӀангахь долу декхарш хьуна тӀедужуш йолу хан ю-кх иза. Боьрша кӀант валахь, я йоӀ ялахь, дегӀахь хуьлуш болу хийцамаш царних хаало-кх иза. 15-ра ваьлла бохург ду, шарӀан декхарш хьуна тӀедужуш долу хан. Ӏеламнаха билгалдина ду иза, цхьа дегӀ чо баларца, юха йоӀана ламаз деш йоцчу хан тӀеярца, иштта хаало иза, кӀанта гӀенахь дӀавижча зударца, иштта Ӏеламнаха хьахдо-кх уьш. Иза 12 кхаьчча хуьлу, кӀантана 13 кхаьчча хуьлу, 15 кхаьчча хуьлу, делахь а юкъе барам 15 бохург ду иза. ЙоӀана 9 кхаьччул тӀаьхьа хила йиш йолуш ду иза. Царна тӀехь дуй. Цул хьалха марха тӀехь дуй аьлча, тӀехь дац. Делахь а Ӏамо мега аьлча, Ӏамо мега, сахьабаша лелош хилла иза. Шаьш берашна Ӏамадора, цара мац ма-деллехьа. Шаьш царна иза ловзий тӀаргӀа бай кхека хӀума лора аьлла, хьадисан тӀехь деана ду. Ну, тӀехь дац царна иза. 15-ра ваьлла, цунда аьлча, «رفع القلم عن ثلاث» аьлла, пайхамар Ӏалайхиссалам, кхаанна къолам тӀера хьалаайбина бу, къа дӀаяздеш дац аьлла. «عن النائم حتى يستيقظ», вижинчарна, вижина верг вуй, самаваллалц. Цунна тӀера къа дӀаяздеш дац. «وعن الصبي حتى يحتلم» аьлла. Жима бера иза доккха хиллалц, 15 даллалц аьлла. Бохург ду цуьнан иза. «وعن المجنون حتى يعقل», иштта кхетамчуьра ваьллачунна тӀехь дац, кхетамчуьра хьаваллалц аьлла. Цундела марха бусалба хила веза дуьххьара хьан марха кхобуш. ШолгӀа 15-ра ваьлла хила веза. 15-ра валале кхаба мега аьлча мега, амма тӀехь дуй аьлча тӀехь дац. 15-ра валлалц тӀехь дац. 15-ра валла бохург ду вай дийцар. ТӀаккха кхозлагӀа бехкам хӀун бу аьлча, ал-Ӏакъл, кхетамчохь хьо хилар. Коьртара, кхетамчохь воцуш волу коьртан эшна волу стаг вац, Ӏовдалниг хуьлийла, я чохь жинаш долуш, цхьа ша хӀун дуьйцу боху галваьлла стаг хуьлийла. Царна тӀехь дуй аьлча, царна тӀехь дац. Цара кхаьбча а, цаьргара кхочуш а ца хуьлу аьлла Ӏеламнаха. Окху хьадисангахь: «رفع القلم عن ثلاث», кхаанна тӀера къолам хьалаайбина бу аьлла хьадис. «عن النائم حتى يستيقظ», наб кхаьччун самаваллалц, иштта «عن الصبي حتى يكبر», бера доккха хиллалц, кхозлагӀниг: «وعن المجنون حتى يعقل», коьртан галваьлларг кхетамчу валлалц, кхетамчуьра ваьлларг. Иштта кху юкъахь ву, нагахь санна цхьа кхетамчуьра ваьлла стага марха, Ӏеламнаха кхуза меттехь хӀун даладо? Цо марха буьйсанна Ӏуьйранна ламазан хан тӀекхаччалц кхетамчуьра ваьлла-кх иза. Цул тӀаьхьа метта ца веана иза, буьйса маьркӀажа ламазан хан хиллачул тӀаьхьа бен аьлла. Цуьнан марха хуьлий, ца хуьлу цуьнан марха, ца хуьлу, марха тӀекхаба дезий цо аьлча, кху тӀаьхьа тӀекхаба деза цо иза. Амма цунна кхаьбча, ма яа ма ца йиний цо, ца лоруш дац цунна аьлла. Кхетамчохь хила везаш ву аьлла. Иштта операци еш кхин берг кхетамчуьра ваьлла болу нах бац, наркоз хуьлу хьуна, Ӏуьйра ламаз дале буьйсанна наркоз йина хьуна, цӀелла ден под наркозом хилла хьо. Кхано маьркӀажа ламазан хан чохь самаваьлла-кх хьо. Марха хуьлу, марха ца хуьлу, ахь ниет ахь динехь а даже, ниет динехь а. ХӀунда аьлча, иза марха кхобуш цхьа зама, цхьа кӀезиг зама а лаца еза ахь боху цара цигахь, кхетамчохь волуш. И вацахь, хьан марха кхочуш ца хуьлу боху цара. Цунна далила ма алахь, «وعن المجنون حتى يعقل». Къолам тӀера хьалаайбина бу кхетамчуьра ваьллачунна, Ӏовдалчунна, кхетам цунна хьабаллалц аьлла. Оцу юкъе вохуш ву цаьрга. ТӀаккха и кхозлагӀа йолу рукн яра, йоьалгӀа йолу рукна, ал-икъама, хьо цӀахь хилар. Мусафир волчу хенахь хьуна тӀехь дац марха кхабар, хьуна ваджиб дац хьуна. Кхаьбча кхочуш хуьлу, кхочуш хуьлу, амма тӀехь дуй, тӀехь дац. Ца кхаба йиш йолуш вуй хьо, ца кхаба йиш йолуш ву хьо. Мусафир валахь, цомгуш верг валахь. Цомгуш верг, мусафир, цуьнан ца кхаба йиш йолуш ду, хӀунда аьлча тӀаьхьа тӀекхобур долуш цара. Иза йоьалгӀа йолу рукн яра. ТӀаккха пхоьалгӀерг хӀун ю? ЙоьалгӀерг, хьо цӀахь Ӏаш хилар, мусафир хьо ца хилар. Цул тӀаьхьа, ПхоьалгӀаниг тӀахарату минал хьайди ва нифас, зударшна къаьстина царна ду хӀара, хьайдахий, нифасехий царах цӀена хилар иза. ХӀора баттахь долуш долу зудчун хьайди юха, доьзалхо винчухула долуш долу нифаси, оцу шинаха цӀанъелла хила езаш ю иза. И ши цӀий, и цӀий дохуш йолуш цо марха кхаба мегаш дац. Кхаба хьарам ду цунна. Хьарам ду цунна, кхаьбча. Кхано тӀехь тӀекхаба деза дуй, марха кхаба мегар дац, мегар дац цо. Иза пхоьалгӀаниг яра вай, пхоьалгӀаниг рукн яра. ТӀаккха ялхолгӀаниг и кхаба хьан ницкъ хилар. Ницкъ боцчунна шарӀангахь цхьа хӀума тӀедиллина дац. «Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусӀаха», бо Аллах Ӏазза ва Джалла. Цхьанний хӀума тӀедиллина дац, цунна ницкъ кхочу стаг бен. ТӀаккха ца кхабалуш хуьлийла къанвеллиг, хуьлийла стаг хуьлу, дукха тӀех къанлой ца кхабалу цуьнга иза. Я кхин цхьа бахьанаш хуьлийла цаьрга ца кхабалуш болчарна, ницкъ кхочуш доцург Аллах тӀедиллина дац. ТӀаккха хала белхаш беш бац, хьо хала белхаш беш болу нах цхьа хуьлу, марха баттахь тяжёлый белхаш беш болу нах цхьа марха кхаба деза, марха кхаба деза боху цара. Ӏеламнах марха кхаба деза, царна тӀаьхьа ду. Марха лаца дезаш ду цара. Амма цхьана балха тӀехь цхьана агӀора, и цу балха, и ца бича, и цу нийса йоцуш болу балха, и кхидерг цхьа агӀор цунна гӀелвеллахь, и ницкъ дӀабаьллехь, цунна марха даста мегар дуй аьлча, заман чохь болу баккхий Ӏеламнаха даста магийна цунна. Делахь и бохург дац, жимма ши аьтту болуша, цу балха ца ваха, ца оцу, ца воьдуш Ӏан везаш ву иза. Амма илла-билла ваха везаш валахь, и болх беш цунна ницкъ хиллехь, даста магийна берш бу. Амма марха лаца деза, цу кхаба хьажа а веза иза. ВорхӀалгӀа бехкам хӀун бу аьлча, ният. Марха ният бен хуьлуш дац. «Иннамал аъмалу бинният», аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шун Ӏамалш шун ниятага хьаьжжина ю шуна аьлла. ТӀаккха Пайхамара хӀусамнанас шен дийцина хьадисехь: «Ман лам юбаййит ас-сияма минал лайли, фала сияма лаху». Буьйсанна цо ният цо ца дахь, цунна ният цо ца дахь, цу марха хир дац аьлла. ТӀаккха и ният хӀора буьйсанна карладаккха деза аьлла, дукхахболу Ӏеламнаха кхаа мазхӀабехь цара карладаккха деза аьлла цара иза, хӀора буьйсанна. Баттахь цӀа дича тоьуш дуй аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла ма аьлла, делахь волахь дерг дукхахболу Ӏеламнаха тӀехь берг хӀора буьйсанна карладаккхар, оцу хьадисан тӀе тойжар. Амма хьо цхьа хӀора буьйсанна, важа мазхӀаб тӀехь болчара, хьо юкъе даьлла-кх, мусафир волуш цхьа де, ши де ца кхаьбехь, тӀаккха карладаккха деза олу цара. Но уггар гӀолехь дерг хӀора буьйсанна карладаккхар, иза уггар гӀолехь дерг ду. ХӀора буьйсанна дара, Ӏуьйламаз, марха даьстинчул тӀаьхьа Ӏуьйламаз хан тӀе кхаччалц оцу юкъахь йолу муьлххачу хенахь карладаьккхича, даг чохь ният, даг чохь ният хилча, кхачаме ду, бага тӀехь дан деза бохург а дац иза. Дича галдаьлла ма дац, цхьаболчара дезаш ду аьлла. Делахь гӀолехь, хьо даг чохь дича кхачаме ду аьлча, кхачаме ду, валлаху таӀала аӀлам. Юха кхин а хӀун ду, цара хьахош дерг Ӏеламнаха, ният дечу хенахь, гӀарчӀ аьлла, шек волуш дан ца деза ахь, марха кхаба гӀарчӀ аьлла ният хила деза ахь олу цара. Ният юкъе догӀуш ду церан иза. Шек а волуш ният дича лоруш дац аьлла цара, цхьаболу Ӏеламнаха. Къаьсттина ШафиӀи мазхӀабехь болчара. Марха кхобу те ас, ца кхобу те ас, кхаьбча, ца кхаьбча, хӀун дара те тахана, мусафир, тахана гӀур вара со, варац бохуш, иштта мегаш дац, гӀарчӀ аьлла марха кхаба ният гӀарчӀ аьлла хила дезаш ду, чӀагӀдина хила дезаш ду хьан ният. И ният иштта лаьтташ хила дезаш ду хьан марха дасталц. Ахь цу юкъахь марха даста хьан ният дича, марха дохий аьлча, доху аьлла, Ӏеламнаха дукхачара доху аьлла. Хьо марха кхобуш ву, юкъахь ният ди-кх хьайн марха ца кхаба. ХӀумма яа ца йиъна хьуна. Всё, дохий-кх ас аьлла, ният ди-кх хьайн. Дохуш ду бах цара иза. Оха тӀехьа тахана тоам бийр бу вай, тӀедогӀучу дарсехьа мархан суннаташ дуьйцур ду вай, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцур ду вай. Вай тахана дийцина дерг кӀезиг чулоцуча вай хӀун дийцар? ШолгӀа, мархан хьикматаш дийцар вай. Юха рукна ийцар, ши рукна ийцар вай. Иза хьо юхакхетар ду элар вай. Юучух, молчух, ламаз мел долуш долу ниша, малх хьабаьллачул тӀаьхьа малх чу буззалц. Юхакхетара дин оцу юкъахь, хен юкъахь хила дийша ду хьан элар вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа бехкамаш бийцар вай, мархан бехкамаш бийцар вай, царах вай хьахийнарг, ялх-ворхӀ бара хьахийнарг, дуьххьара хьо бусалба хила веза элар вай, пхийттара ваьлла, шолгӀа пхийттара ваьлла хила веза элар вай, кхозлагӀа кхетам чохь хила веза элар вай, юха диъолниг, зудчун хьайдах, нифасах цӀена хила еза элар вай иза. ТӀаккха пхоьалгӀаниг ният хила деза элар вай цунна, юха ялхолгӀаниг марха кхаба ницкъ хила беза элар вай. И бехкамаш бара, оха тӀехь тоам бийр бу, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Хаттаршна жима жоьпаш делла дӀадерзадо вай. ДӀай микрофон. ДӀай, аьлча хаттаршна жоьпаш лан вайшин. Так, хьалхара хаттар ду. Ламаз дан а дина, дина ламазан хьо реза вацахь, хьайн къобал хир дуй те аьлла, шек валахь, юхадан мегаш дуй боху, дуьненан хӀуманна ойла еш дина ламаз дуьйцуш а боху. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Иштта ламаз юха Ӏеламнаха, хӀун олу, пайхамарга деана дац бах цара, иштта цо юхадора аьлла. Юха ламаз иӀадату ссалахӀ аьлла, меттигаш ю шарӀангахь еана. Царах хӀун ю, хьо, меттиг хӀун ю, хьо мусафир волуш, Ӏайха ламаз дина ахь, цул тӀаьхьа жамаӀат гина хьуна. Оцу жамаӀатаца юхадо ахь. Иза деана ду. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ши къонах гина, ламаз деш хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца уьш йисте гӀоьттина лаьтташ хилла: «ما منعكما أن تصليا مع القوم», аьлла. ХӀун ду? Наха ламаз дечу хенахь ламаз шу шинга ца дайтинарг хӀун ду аьлла цо. Иштта, «فإنا صلينا في رحالنا», оха тхай шаьш а волуш динера оха шимма, тхайшинний хӀумаш йолчохь. Аьлча, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шаьш динехь, иштта ламаз деш меттиг кхаьчча, юхаде аьлла. Иштта ду, кхин цхьаъ хӀун ду, меттиг ду, иӀада кхин а маца мегаш ду вайна цӀахь. Цхьаммо ламаз деш волчу хенахь, кхечун жамаӀат хилийта, цунна царний дара деана ду. Амма сан ламаз дика дара те, дага ца дина, дагара ца дина ас, хӀора ца дина аьлла, хьуна билггал хууш ахь цигахь цхьа рукн ца йина, кхидерг ца дина, хӀума дацахь, иштта ламаз юхадара Ӏеламнаха ма де олу, валлахӀу таӀала аӀлам. ХӀунда пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи, деана дац цо, и де аьлла, Ӏамийна дац олу, валлахӀу таӀала аӀлам ва ахкам. Зуда махрам воцуш, Ӏумрате яхарх дийца боху, тешаме тобанца, баккхий зударшца. Ӏумрата, хьажа ший и ваджиб ду аьлла, Ӏеламнаха цхьаболчара ваджиб, хьажа ваджиб ду, суннат, Ӏумрат дац аьлла ду, делахь, муха делахь а, Ӏумрат делахь, хьаж делахь а, дукхах болу Ӏеламнаха иза магийна дац. Ма гӀо олу цара, махьрам воцуш. ШафиӀи мазхӀабехь цара, ШафиӀис магийна, цу мазхӀабехь болчара, хӀун боху цара, фарз тӀера даккха. Фарз тӀера даккха, хьуна тоба, маьрша тоба елахь, хьуна зе хир доцуш, тӀера даккха, цо магийна иза. ХӀунда аьлча, юха церан хьадис ду церан хьокъехь дукхах болу Ӏеламнаха: «لا تحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسافة يوم وليلة إلا مع ذي محرم», аьлла. Мегар ма дац, хьанал ма дац, Делах и тешарахь, елахь къематдийнах и тешалахь, де-буьйса дӀалоцуш болу некъ новкъа яла мегаш ма дац, уллехь махьрам воцчу аьлла. Цигахь Делах тешалахь, къематдийнах тешалахь, хьанал ма дац цунна, мегаш ма дац цунна аьлла. Цу тӀе тевжина аьлла цара иза. ТӀаккха юха шолгӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо хьаж дан шен зудчунна царний стага гӀазотехь волчу меттера хьаьжа дан вахийтина меттиг бу, вуьйцуш цунна санна ма гӀиттина меттиг бу. ТӀаккха цо иштта, дукха шен хӀусамнана Ӏайшата а цуьнан ваша вахийтина, кхидерг, кхидерг. Дукха хьадаьлла ду-кх цара иза, мегаш ца хилар. Хьаьж а я Ӏумрат а фарз долчу меттехь ду шуна вай дуьйцург. ТӀаккха аш-ШафиӀис, Дала къинхетам бойла, цо цу мазхӀабехь болчара, цигахь лууш дерг а, уьш цуьнан, оцу Ӏиллатех хьийсина уьш, цигахь лууш дерг а, хӀун ду цигахь аьлла. Иза, некъ маьрша хилар аьлла. Кхечу цхьана метте мегаш дац, амма хьаьж дечу меттехь, цигахь тоба тешаме хилча Ӏибадат бен магийна цара иза. Делахь волахь дерг а, дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг волахь хила там бу, хӀунда аьлча иза маьрша дерг ду. Иза маьрша дерг ду. Амма цхьа гӀуллакх махьрам воцуш хуьлу-кх зуда. Иштта ма хуьлу, шайга вац цунах махьрам. Иштта меттехь ШафиӀи мазхӀабан таро оьцу кхидерг ду, кхидерг ду аьлча, оцунна тӀе а тевжина, яхча, яха мегар ду, валлаху аӀлам. Сарралц наб еш, ламазан гӀоттуш, иштта марха кхаба мега я ца мега боху? Мега. Кхаьбча кхочуш а хуьлу. Делахь а, хьо марха а лаьцна дӀавижина хьо. Марха лаьцна, Ӏуьйра ламаз дан марха лаьцна дӀавижина хьо. Юха ламазна хьала а воццуш. Цаллина хьо вижина Ӏийнахь, марха кхочуш дуй хьаьжча? Кхочуш ду. Хьо кхетам чуьра ваьлла мел воцу. Кхетам чохь ма вуй хьо, самаволуш, дӀавуьжуш, хьан ламаз деш. Марха кхочуш хуьлу аьлла, кхочуш хуьлу. Делахь а, иза дезаш дац. Иштта хӀума дан дезаш дац, хӀунда аьлча хан яйар санна хуьлу. Ӏибадат дечу хенахь Къуръан доьшуш, марха долчу хенахь Къуръан доьшуш, ва, дуккха Дела хьахош, азкарш деш, белхаш ма бу уьш ворта. ТӀаккха иза гӀолехь дерг ду, амма кхочуш хуьлу аьлча, кхочуш хуьлу. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Нохчийн маттахь Къуръан дешар ял хир юй боху? Къуръан дешар ял, хьадисехь еаниг яц, хӀора элпах хьуна иттиг дӀаяза, и ял хьуна хир яц цунах, делахь а, оцу Къуръана, цунах кхета хьажарна, Ӏилма Ӏамадар ял хуьлий, иштта ял, хир ю. ХӀунда аьлча хьо цунах Къуръан кхета ма аьллий хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Афала ятадаббаруна ал-Къуръан?» Ойла еш бац уьш Къуръан тӀехь? «Афалам яддаббарул къавл?» Къуръан тӀехь ойла ца йира цара? Бехк баьккхина боху Ӏеламнаха. Ойла ца яра. ТӀаккха бехк баьккхина хилча, цо хьоьга ойла е боху ду и баха. Ойла хӀун оьшу, хьо цу Къуръанах кхета веза баха. И кхето хьажар тӀехь хуьлу хьуна баха цара. Цундела хьо кхета, хьайн тӀедиллина, АллахӀа тӀедиллина хӀуманга, хьо шу кхо цунна Къуръан кхета хьажа гӀерташ ву хьо, хьайн нохчийн маттахь хуьлийла, оьрсийн маттахь хуьлийла. Ӏилма Ӏамадар ял хир ю хьуна? Ял ю. Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма Ӏамош ву, Ӏилма Ӏамийна хуьлуш ял хир ю. Амма Къуръан дешар ял яц, и ял хир яц. ХӀора элпанах иттиг язуш ду боху. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Шен кӀанта 26 шо ду боху, хӀуъа аьлча ламазан тӀевоьрзуш вац боху. Ша хӀун дан деза боху, и ийман чувало, цуьнга ламаз дайта? Уггар дуьххьара дас-нанас шен ден, шен доьзална дина доӀана жоп луш ду аьлла ду, доӀанаш дар ду хьуна тӀехь. ДоӀанаш деш, Деле доьхуш, тахӀажжуде кхаьчча доьхуш, доӀана жоп луш йолу хенаш ларъеш. Рузбан дийнахь тӀаьххьара малхбуза ламаз динчул маьркӀажа хилли, цу юкъахь доӀа деш, чу ламаз салам далли деш долу доӀа хуьлийла иза. Сужудашкахь деш долу доӀа хуьлийла, азан-икъамат юкъахь долу доӀа хуьлийла иза. Иштта доӀанашна жоп луш йолу хенаш ларъеш, доӀа дар и цхьаъ ду. ШолгӀа, цунна насихьат деш, массо а хенахь цунна лерахь екаш. Цунна хьехам бохьуьйтуш, цунна цхьа хьехам ладогӀуьйтуш, цхьа массо а агӀор хьайга далуш дерг дийр ду-кх. «Ва ла юкаллифуллаху нафсан илла вусӀаха». Хьоьга далуш доцург АллахӀа тӀедиллина а дац. «Фа ма Ӏалайка иллал балагӀ», пайхамар ма аьлла, хьуна дӀакхачар бен дац тӀехь, «ин анта илла назир», хьо хьехамча бен ма вац, хьехам беш. «ЛаӀаллака бахиӀун нафсака Ӏала асарихим ин лам юъмину бихазал хьадиси асафа». Хьо ма чӀогӀа холчу хӀоьттина, валлал холчу хӀоьттина цара хӀара къобал ца дора аьлла. ХӀара къобал ца дора аьлла. Холчу ма хӀоттахьа аьлла, пайхамарга аьлла Ӏазза ва Джалла. Вайн тӀехь дац хӀунда аьлча, стаг нисварий, вайн тӀехь дац, «Иннака ла тахди ман ахьбабта». АллахӀа боху пайхамарга, хьоьга хьайна везарг хьоьга ца нисло. ولكن الله يهدي من يشاء, амма АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла, шена луург нисвеш. ДоӀанаш дар, бахьанаш леладо кхахь. Социйта ца соц, даӀват дечар ма сац, хьехар дечар ма сац. Къуръан чохь ма, لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. Аша хӀунда до царна, нах АллахӀа Ӏазап дийр долу къам ма ду уьш, шайн АллахӀа амар дохийна кхидерг дина бохуш, Муса къам юкъахь хилла ду-кх иза. Аша хӀунда до царна хьехар аьлла, хьехар аьлча, хьехар дечу аьлла, معذرة إلى ربكم аьлла. Тхан Далла гергахь тхайна тӀехь де кхочушдеш, бехказло тхан хилийта къематдийнахь аса цаьрга, оха цаьрга дӀакхачийра аьлла. Диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла, важиб ма дуй вайн тӀехь. Иза тӀера даккхар аьлла. والله تعالى أعلم وأحكم. Ши стаг ламаз деш валахь жамаӀатехь, кхоалгӀа верг тӀевеача, дӀа муха хӀотта веза боху цунна тӀехь? ТӀеогӀий, цкъа хьайн ниет олий. Ниет дой, и тӀехьа верг вац. Шун берш тӀе куьг тоха, иза хьуна йистал, хьан тӀехьа, хьан юха волу, шу имамна тӀехьа нисло. Иштта. Я кхин а дан хӀун дан йиш ю? Иштта хила далахьа, имамна хьалха меттиг балахьа, ламаз дӀа а доьхкий, тӀаккха имаме куьг тоьхча, иза цхьа корка цо хьалха боккху, ший агӀо, мегаш агӀо ю. Валлаху аӀлам. Деша ца луш хилам хуьлу. Ламазехь дукха кегийрхой тидам бо ша боху, дукха паргӀат лелаш. МӀараш хьакха мегаш дуй боху ламазехь лаьтташ волуш цхьаболчара лелаш чу тера дукха иштта. Ламаз тӀехь соцунгахь хила веза шу, وقوموا لله قانتين. Ламаз тӀехь лаьтташ долчу хенахь соцунгахь волуш, Аллахьца хьанца Ӏибадат деш ву, хьан Ӏибадат деш ву, хьанна хьалха лаьтташ ву хууш, хила веза шу Ӏибадат деш волу стаг. Тахана чӀогӀа атта до иза, цхьаболчара, цхьацца мазхабашкахь аьлла долу цхьацца хӀума хьаоьций, тӀехьаьжча, и ламаз деш ву аьлла, цӀе цунна тӀе дӀаяллалц. ТӀехьаьжча стагана ламаз деш ву-кх аьлла цо куьйга. Иза оццу барам кхачаме берг ду олу цхьаццаболу мазхабашкахь. И бохург хӀун ду цара иза? Хьуна уггар лахара а хьуна, хьуна мегаш ду бохург ду церан. Уггар лахара хьан ламаз ца ду бохург ду церан. И хьоьга де бохург ма дац, и атта лело деза бохург дац. Тахана ламаз тӀехь ши магӀа йолкх дӀайслистуш, ши хьалакхуьйсуш, ши дӀакхуьйсуш, ши марш хьоькхуш, иза чӀогӀа несерьёзно хӀума ду иза. Ламаз тӀехь. Кхин ойла тӀе гӀерта йиш ву, ойла хьайга тӀе ца гӀерталахь, хьайн дегӀан меженаш мукъа нисдаций, хьо Ӏибадат деш дӀахӀоьттина ма ву хьалахь. Вай ойла тӀе гӀертина ца хилар, ойланаш дуьне мел ду лелаш хилар гойту хьан цо. Цундела мас Ӏелимнеха къовсам мел мас меже, мас движенийча духу аьлла. Подряд кхоийча духу, ШафиӀи мазхабехь иштта духу аьлла, тайп-тайпана ду церан иза. Цхьаболчара кхин а сов хуьлу, кхин а эска хуьлу. Муха далахь а, цара массара а боху. Массо а Ӏеламнаха боху, ламаз тӀехь соцунгахь хила везаш ву. Иза, и хӀуманаш эрна хьашт доцуш, оцу ламазан маслахьате йоцуш йолу хӀума, и движенеш ма е боху цара. Масийча духий ца юхий аьлла цара, хьажа къовсам бу церан. И бохург дац, хьан паргӀато хила еза боху. Цундела ламаза Аллахьна хьаставелла волуш, ойла тӀегӀана а волуш, меженаш лар а еш, дан дезаш ду. Иштта деш вацахь, беран иштта Ӏамо дезаш ду иза. ПаргӀато довла мегар дац ламаз тӀехь. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Мархах лаьцна хаттар ду, Ӏуьйра ламазан азан хиллачул тӀаьхьа, и азан хаза ма-хеззана, юучара саца везий боху, я и азан доьдуш а долуша, юучунах кхета мегаш ду я мегаш дац иштта? Иза азанца дац, иза, хенца ду иза. И хан хилли, дукхахьолахь хӀинца вай деш долу азан точно ду аьлла хӀума дац цигахьа. Цундела и хан нисса и кӀайла гучуяллалц аьлла, цигахь, и фаджрун содикъ вал казиб шиъ хан ю иза. Ӏуьйламаз хан хилий сан сахьт хьалха, цхьа иштта цхьа вертикальный цхьа, гучуйолу, цхьа кӀай хӀума гучу а йолий, цул тӀаьхьа къайла йолий. Цул тӀаьхьа сахьт яьлча, цхьа горизонтальный гучу а долий, иштта дӀасадерзаш долу, иштта дӀасадерзаш. И хан ю иза. Доцца аьлча, я хьо юуш а волуш ламаз хан а хилий, азан диний, цу нисса шен хен чохь деш дуй цо иза. Хьан бага деа, ма дӀаяккха йиш ву хьан иза. ГӀолехь дерг, дика дерг, иза кийра а ца йохуьйтуш, кийрахь егга чу яхийта меги, ца меги аьлла, Ӏилманийн къамелаш ду, делахь а уггар дика багарг дӀа а яьккхина, багарг дӀа а яьккхина, бага цӀана а йина, хьайн марха дӀакхаьбча, уггар гӀолехь дерг ду. Чу яхийта меги, ца меги аьлла, Ӏилманеха къамелаш ду цигахь. ХӀунда аьлча хӀинца деш долу азанаш цхьа минот, ши минот, плюс-минус, почти точно дац, бага яхийта мегар ду аьлла, иштта деана ду, гӀолехь дерг ду, гӀолехь дерг сразу дӀа а яьккхина, хьайн бага хи а кхаьрзина, хьайн марха дӀакхаба дезаш ду ахь. Мархи баттахь Къуръан доьшуш, оцу Къуръан тӀехь яздинчунах кхета а ца кхеташ, ма-дарра дӀа а доьшуш, Ӏамал йича дукхох ял хир ю, я, Къуръанан тафсир деша а доьшуш, доьшучунах кхета а кхеташ, Ӏамал йича ял хир ю боху. Муха деш гӀолехь хир дара шена аьлла хаттар ду. Иза Ӏилманехь юкъахь къовсам болуш ду иза, дуккха дешар гӀолехь ду, я кхета а кхеташ, дешча гӀолехь ду аьлла. Делахь а иштта меттехь цхьа хадам бан хала ду, олу Ӏеламнаха. Цундела ахь хӀун дан деза хьайн? Къуръан доьшуш цхьа хан хилийта хьайн, Къуръанах кхета хьаша а цхьа хан хилийта хьайн. Жим-жим дешнаш Ӏамош дийнахь хуьлийла цара. Цунах тӀаьхьа кхиуш, оцу марха баттахь хьайн цунна тафсир чекхдоккхур долуш, доцца тафсир эцна чекхдоккхуш цхьа хан хилийта хьайн, доьшуш цхьа хан хилийта хьайн. Иза шиъ цара дича гӀолехь хир ду. Амма цхьаъ харжар дац. Иза хӀинца тафсири царний цхьа цӀа чекхдаккхало хьоьга. Тафсир а доцуша, иттуза чекхдаккхало хьоьга, масалан. И харжам бечул а шиъ цхьаьна дича гӀолехь ду олу Ӏеламнаха. Иза ах хан цунна дӀало, ах хан цунна дӀало аьлла. Иштта лаьцна хьаьжа, валлаху аӀлам. Мархах лаьцна хаттар ду. Марха кхобуш а волуша, дукха тӀех йовха йолуш, шайна бага хи кхарза мега боху, цхьауза далахь, масийттаза далахь, хала долуш кхаба шен. И бага хи кхарза мега, хи кхарза а догӀу ма ца догӀу, а марха. Далахь а дезаш дац иза. Олу Ӏеламнаха, дезаш дац и бага хи кхарзар. ХӀунда аьлча хӀун Ӏалашо ю цунах? Хьо маца валар кхидерг, кхидерг аьлла, кийра даха хьан йиш а яц иза, дезаш дац иза. Амма кхарза мегий аьлча, мега, кхаьржа марха догӀу аьлча, ца догӀу, кийра дахана и мел доцу. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча хьадис Лакъит ибн Сабира муха ду? Лакъит ибн Сабира: «Ва балигъ фил истиншакъи илла ан такуна соима». Хьо мерчу хи кхоьршучу хенахь дика кхарзалахь, хьо марха доцуш волчу хенахь. Марха долуш волчу хенахь иштта чӀогӀа ма кхарзалахь бохург ду иза. Иза бага лекхаш даха иза герга долу дела. Цундела, герга долу хӀума шарӀан го ларйина ду. Хьо хьараман герга вуш валахь, и хӀума генавалар гӀолехь ду. Мегаш доцу хӀума хьо герга вуьгуш долу хӀума дуй, иза, лардан дезаш ду шарӀангахь. Хьадисангахь ма-дарра, «Иннал хьалала баййинун ва иннал хьарама баййинун». Хьанал дерг билгал ду, хьарам дерг билгал ду. «Ва байнахума умурун муштабихӀат». Цу шинна юкъахь и шеко йолуш хӀуманаш ду. «Ла яӀламухунна касирун минан нас», дукхачу нахана ца дойуш. «Фаман иттакъа шубухӀат», шеко йолуш хӀуманашех Генаваьлларг варий, فقد استبرأ لدينه وعرضه, цо шен дин а, шен сий а лардина цо. ومن وقع في الشبهات, шеко йолуш хӀуманна герга ваханий, хьанах тера ву хаьий хьуна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. كالراعي يرعى حول الحمى. ЖоӀо вуй, нехан дӀахьулйина йолу керт йистехьа, жа даруш волу. يوشك أن يرتع فيه, милча кхин а цу керта иккхина, цу кертахь дерг талла дан, дода мегаш герга ма ду цигахь бан, иштта ду боху. Цунах бакъ хи кхоршучу хенахь, легаш хи кхоршучу хенахь, гӀарттӀа кийра эккха хӀу дийр ду. ТӀаккха ца хууш кийра дахана ала йиш ма яц хьан иза. والله تعالى أعلم. ХӀара хаттар вай хӀинца хьалхо жима дийца а дийцар, шен йоӀ 7 шо кхаьчча боху. Цунна ламаз дар, цунна Ӏамаде важиб дуй шена тӀехь боху. Маса шо кхаьчча дуьйна ду и важиб? 7 шо кхаьчча хенахь дуьйна Ӏамаде аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. 7 шо кхаьчча дуьйна цунна хьеха а, цунна Ӏамадар а хьуна тӀехь ду. Амма 10 шо кхаьчча тогӀа тухуш дайта ма аьллий цо иза, 10 шо кхаьчча тогӀа тухуш дайта ца дахь, тогӀа тухуш дайта аьлла. Цо хӀун гойту хьуна, и хьуна Ӏамадар а, цунна и важиб дан дац цунна иза. Цунна иза важиб дерг 15 шо кхаьчча бен цунна, 15 шо вай ма-аллара дийцар, 15 валар бохург ду. Оцу хенахь бен тӀедужуш дац цунна иза. Амма хьуна и цунна хьехар а, علموا أولادكم. Ӏамадойла аша ма боху, علموا. Хьуна Ӏамадар хьуна тӀехь ду. 7 шо кхаьчча дуьйна, дукха сих ца жим-жим Фатихьат Ӏамош, аттахьият Ӏамош, жим-жим ламаз деш, охьатоӀаш, хьалатоӀаш, цхьа бахьанаш дойтуш цуьнга, нисдо ахь цунна ламаз шадерг, цхьа подробно даккхий хӀуманаш Ӏамадеш, цунна ницкъ а ма бе, хӀунда аьлча къаьхкар ду и бер, жима ду иза. ХӀора доӀанаш подряд, шадолу доӀанаш Ӏамош, иштта ма Ӏамаде. Жим-жим уггар цунна ламаз кхочуш хила долу Фатихьатий, аттахьиятий, уггар цхьа важиб долу дац, уьш хьалха а даккхий, Ӏамадо ю жим-жим, со временем цхьа доӀа тӀекхуш, важа доӀа тӀекхуш, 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 10 шо кхаьчча хенахь уже кийча хир волуш иза ламаз дан, 10 шо кхаьчча хенахь кхоччуш ламаз дай цунна. والله تعالى أعلم. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа доккхуш долу тасбихь, цигахь деша-деша долу, массо а хӀуманна ахь цхьа шен рогӀехь ахь хьадалийча, нахана дӀадовзийта. ХӀун деша деза, муха деша деза? Дуьххьара порядок эр ду. Салам делча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз динчу, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах», аьлча, «اللهم أنت السلام ومنك», астагӀфируллах, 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 кхуза астагӀфируллах олий. «اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده ولا نعبد إلا إياه، له النعمة، لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون», олий. ХӀума олий, тӀаккха, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون». СубхьаналлахӀ, 30-за субхьаналлахӀ олахь, 30-за алхьамдулиллахӀ олахь, 30-за Аллаху акбар олахь, цул тӀаьхьа бӀе хьалдуш, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» олахь. 33-за, 33-за. 33-за. 33 раза, 33-за. СубхьаналлахӀ олахь, алхьамдулиллахӀ олахь, Аллаху акбар олахь. Цул тӀаьхьа «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» олий, бӀе хьалдузахь. ТӀаккха Къулху доьшахь, Фалакъ доьшахь, Нас доьшахь, тӀаккха Аятул Курси доьшахь. И тасбихь цара чекхдоккху. Цул тӀаьхьа хьайн тӀаьхьара суннат дийр ду, маьждиг чохь ду, маьждиг чохь дийр ду, гӀолехь дерг, цӀахь дар гӀолехь ду суннаташ. Хьайн суннат дина, хьайн суннат дехьа, хьайн сужуд дехьа доӀанаш дийр ду, хьайн лаахь, суннат ламаз дина ваьлча, ши куьг хьаладахийтина доӀа дийр ду ахь. Иштта дӀадерза доккху иза. Хала хӀума дац, хӀораммо вай Ӏамийча. Пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана тасбихь ду, ламаз ду, доӀа ду, шадерг ду. Валлаху аӀлам. Кхуза хаттар ду, хийцалуш долу, хийцалуш доцуш долу рицкъанашах лаьцна ала боху. Масала, хӀусамда, хӀусамнана Дала харжам белла буй я бац? харжа? Харжам, вай, массо а меттехь харжам бу, лаам бу, вай лаамна тӀехула АллахӀ лаам бу-кх, къадар. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Шуна луур ма дац, Ӏаламаш кхоьллина кхобуш волчун лаа алц аьлла. Вайга лаам белла, вайга харжам белла. Ахьли сунна Ӏакъидат ю-кх и. Делахь а вай лаамна тӀехула, вай харжам тӀехула АллахӀ лаам бу, цуьнан харжам бу аьлла. Иза оцунах кхаьччахьана, доцца аьлча. Хьажал, хӀара дика ду хьуна, хӀара вон ду хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара ахь дика дой, со хьуна реза хир ву хьуна. Ахь хӀара хоржий, суна хӀара луур ду хьуна. ХӀара вон ду хьуна. ХӀара со хьуна реза вац хьуна. Амма ахь хӀара хоржий, аса суна луур ду хьуна хьоьга дайта ахь харжинчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча суна ца лиъча ахь дийр дац бохург ду иза. Амма харжам хьоьга белла цо. Хьан харжам, хьан лаамна тӀехула шен лаам бу хьуна, оцунах теша деза. Къадар муха ду, хьо мел дукха Ӏамийча, Ӏилманехь хууш цигахь цхьа меттиг ю цигахь, хьо теша-теша Ӏаддита деза. Цундела ийманах ялхолгӀа дерг ма ду, «تؤمن بالقدر خيره وشره». Хьо къадарах тешар дика а, вон а Делера ду аьлла. Хьекъалца массо а хьо тӀаьхьакхиа цигахь, хьо тӀаьхьакхиалуш вац цигахь массо а. Цхьа меттиг ю цигахь хьо теша везаш. Ахь Ӏамор ду къадар, кавни ва шарӀи, массо а Ӏеламнах, хийцалуш дерг, хийцалуш доцург а дуьйцу цо. Ахь цул тӀаьхьа иза ду, шадерг доьшуш, ахь жайнаш доьшуш, ахь шадерг делахь, муха делахь, Дала иштта аьлли, со кхин теша ву, пайхамар иштта аьлли, со теша ву аьлла, теша ду иза. Массо а хӀуманна хьекъалца хьо тӀаьхьакхиа веза аьлла дац, валлахӀу аӀлам. Кху дӀадерза до вай, кху тӀехь тоам бо вай. Тахана вай, хӀара дӀа жима ехо йина вай урок. Нах дукха хан юкъа яьлла дела, мархина тӀекхача, хан кӀезга а йолу дела, мархи баттахь къаьстина хан Ӏибадатта, Къуръан деша хан ю, цунна марха бутт тӀекхача, марха лаьцна долу, хӀара ахкам шуна довзийта гӀерташ нийят долуш, хьажа хӀора буьйсанна Дала мукъалахь, Дала аьллехь хӀора буьйсанна вай урок хьовсур ду вай. والله تعالى أعلم وأحكم. Дукха деха дийцар къинтӀера довла.